ドアが閉まることが不安なので、本調子の時計、お客様のご協力をお願いします。お客様にお願いいたします。車内、駅構内では、マスクの着用、会話は控えめにすることへのご協力をお願いいたします。Attention please. Please wear a mask and refrain from talking on the train. Thank you for your cooperation. 売れ行くのはお手伝いの連中です。発車の際にドアが自動で閉まります。レディーファンの後ろなので、とりわけ時間が必要となります。ドアの開閉時間を調整いたしますので、ご自宅のインターホンでお知らせください。A unique line is currently operating on the line. The doors will automatically close upon departure. If you are using a major cabinet or wire in a transfer temperature or residential train, please note yes luggage. Ladies and gentlemen. は
車両が乗船なので、これは真ん中に真ん中で、次がしはダメで、その次がしです。次は汐留です。大江戸線はこのスタイル。The next station is 汐留 U2. Please change for the 大江戸 line. 車内本来は出発になっています。お客様にご協力をお願いします。正面が浜松町です。今山手線がさあどっちが速い山手線だけど一緒にそう山手線が出てまもなく汐留です。右側のドアが開きます。ご注意ください。超いいペルプリオ編集なんかいい時間入ろうか。この先揺れますのでご注意ください。左側に左側に本日はゆりかもめにご乗車いただきありがとうございました。まもなく終点新橋です。JR あそこのポイントで銀座ああいうみたいな浅草線はこの機会です。左側のドアが開きます。お忘れ物のないようにご注意ください。よかった。